dahil sulitin. Talo kapag mainipin. Ano man ang mga nakaraan mo ay hindi na pwede ulitin. Lahat sila may mahirin. Passport boy. Amo lagi yun, daro. Abroad na boss eh. Abroad na siya. Apply di boss eh. Maning palad sa ni diri sa Tagum City. Guys, mangyaka kami guys. Nasakit akong lang. Kuya B! Guys, naman guys. Wala na may kwarto guys. Guys, Davao na mi. So guys, nami karon Tayo na. sakuan. Naunihan pa na mo sila Pero- guys. Kulang mig piso guys. Piso-pisos. Sige, pick up lang ko. Okay, para... Hello, boss. Sige, boss. Send ako, boss. Buhay dahil sulitin.